สวัสดีครับสวัสดีค่ะกับพวกเราพี่ตุลน้องโต๊ะค่ะน้องวันนี้พวกเราจะไปที่ไหนตามพวกเรามากันเลยนะคะเดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อนที่แซ่บทัวร์อีสานไปทานกันเลยค่ะ We were victims of the night. The chemical, physical kryptonite. Help us through the face and the fading light. Oh, we were bound to get together. Bound to get together. แซ่บเวอร์ My arm, I don't แซ่บเวอร์ Florence, she said. Oh, don't you dare look back. บับเบิ้ลตอนนี้นะครับเราก็อิ่มกันไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่โรบินสันกันนะครับเราก็มาถึงกันแล้วที่โรบินสันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โรบินสันกันเลย Her นะคะ backless dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, ตอนนี้ teenage เราถึ dream. งทางแล้วครับดูตรงนู้น As she looked at me. I knew we were bound to be together. Bound to be together. She took my arm. I don't know how it happened. We took the floor and she said. Oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. เราไปถึงแล้วนะคะ She said ooh, shut up and dance with me. ไปไหมนะไม่ต้องถ่ายรูปกับเพื่อนหรอกหนูไม่ชอบมาพูดหนูไม่ชอบOh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She Said said shut up and dance with me. this woman is my destiny. She said Ooh, shut up and dance. Don't you เขาว่าคนไร้คนทำ me. She said ooh, shut up and dance with me. her backless dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together. Bound to be together. She took my arm. I don't know how it happened. We took the floor and she said. Oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance with me. ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ AIS อุ่นใจค่ะที่หนึ่งของไทย คนเยอะไหมครับวันนี้ คนเยอะมากแบบเยอะมหาศาล เยอะมหาศาลเลย วันนี้คนก็เยอะ เมื่อวานคนเยอะมาดูณเดชน์วันนี้คนเยอะมาดูใคร พี่เติน มาดูใครนะ พี่เติน พูดดี พี่เตินนะ We took the floor and she said. ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเดินโดเป็นสันเราจะไปไหนกันต่อตามพวกเรามาเลยนะคะ Deep in his eyes, I think I see the ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านออนแอร์กันนะคะ She took my arm. I don't know how it happened. We took the floor and she said. อุ้ยเขากินด้วย Don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She Said said shut up and dance with me. this woman is my destiny. She said. Shut up and dance. Don't you dare look back. Just keep your eyes
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานวันนี้ คลิปหน้าเราจะไปรถที่ไหนติดตามพวกเราด้วยนะครับ